Ho no cov phooj ywg na, hnub no tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm phooj ywg ko thiab wb tuaj na. Tus txiv ntxawm wb tuaj ces tuaj nrhiav tshuaj na. Ua khaws khaws twg los av tas ntiv tawv tas txhob ntaus nqi li cov na. Cov tshuaj nplai li no na muaj txha si na. Cov no yog cov tshuaj txiv neej tsis muaj zog, los yog poj niam tsis muaj zog thiab, ho zoo tsaws qaib noj thiab, tsaws qaib noj thiab muab rhaub haus thiab. Muab txhoov li no ces muab rhaub haus na. Rhaub haus los kuj tau, muab tsaws qaib noj los kuj tau na. Tseem ceeb mas yog rhaub haus thiab tws ob peb ntsia li no muab coj los xyaw nqaij qaib, nqaij, tshwj xeeb mas yog nqaij qaib thiab ne yom, nqaij nyuj mas xyov puas xyaw tau tab nqaij qaib na. Zoo nkauj kawg daj nruv li no. Cov nplooj zoo no na, cov nplooj zoo no na. Nej mus saib kom yog yog na, cov nplooj li no. Leej twg xav tau no ho ntaus Facebook tuaj los yog ntaus xov tooj tuaj, kuv lub npe hu Nyiaj Yig Lauj, kuv lub YouTube yeej hu Nyiaj Yig Lauj. Nyob rau teb chaws no, teb chaws Nyab Laj no na, yog leej twg xav tau cov tshuaj no ces ho hu tuaj, es kuv mam li khawb tuaj na, los yog muab ua qhuav qhuav los muab xa tuaj los yog khawb tau. Nej cov nyob ze ces nej saib cov nplooj no nej paub na, nej cov yoom tshuaj no yom. Nws xa tsis tau tuaj ces nej saib cov nplooj no xwb nej paub na, teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj thaum muaj ntau na, ua nyob toj siab xwb os. Thaum ub peb tsis paub thiab ne, tiam sis yog yus ib tug neeg muaj muaj mob na, muaj muaj mob ces thiaj li mus nrog lawv cov kwv tij phooj ywg lawv nrhiav nrhiav tshuaj na, nrhiav tshuaj ces thiaj li paub tshuaj xwb ne. Zoo no xwb os, cov tshuaj no lub plawv no daj daj, daj daj thiaj yog na. Thiab tus ntxhiab no muaj ntsis tsw ntsim tsw iab tsawv mas tsw ntsim, tsw ntsim tsawv thiab iab tsawv mas thiaj li yog na. Muab haus muaj ntsis xem tsawv na. Muaj ntsis xem tsawv, muaj ntsis xem tsawv thiab iab thiab muaj ntsis tsw iab mas thiaj yog na. Cov nyiam cov tsis nyiam mas tus ntxhiab tsw mas nws hnia tsis tau thiab haus tsis tshua tau na. Tiam sis yus muaj mob tsis muaj zog tsis muaj dag tsis muaj zog lawm, tsaug tsaug yam tes yam taw tsis muaj zog ces muab coj rhaub haus ne. Cov nplooj no nej nco ntsoov na, cov kav no tuaj tuaj plaub, cov kav no tsis yog tuaj plaub yom, cov kav no tuaj tuaj qhaub pos na, tuaj tej tug tej tug pos me me na. Chob chob mas muaj ntsis tuaj tuaj pos mas thiaj yog na. Tus kav laug yog tus no, nyob hav hav zoov tuaj tuaj ntxhuab na. Cov nplooj laug ces laus li no na, cov nplooj li no thiaj yog. Es muab thaij li no rau peb na, nej cov paub los nej ho qhia qhia peb thiab. Kuv mus thaij tam no peb xyuas thiab na. Tsob no kuj yog thiab, tsob no lawv hais peb nyob teb chaws Nyab Laj no hais tias ntoo kuab hma no yom. Ntoo kuab hma no tiam sis tsis paub lwm lub teb chaws hu ua ntoo dab tsi na, nej cov laus nej saib ces nej paub na, cov nplooj zoo no. Cov nplooj zoo no. Cov no mob laug mob dua thiab mob, muaj pob zeb na yom, pob zeb nyob hauv lub raum los yog nyob rau hauv zes zis ces muab haus ces tso zis ces tawm thiab na. Tab tsis yog haus, haus kiag nws cia li tawm na. Haus li ib xyoos los yog haus li ib ob lub hlis mas thiaj tawm na. Muab thaij li no peb xyuas xwb ne. Leej twg xav paub tshuaj no los kuj caum caum na, tsis xav paub tshuaj los kuj tsis pom qab hais li cas ne. Cov no yog cov nplooj mos na, cov nplooj mos zoo no na. Thaij li no rau peb cov tub me nyuam, peb cov niam cov txiv cov kws cov niam tsis muaj kwv tij thiab tsis muaj leej twg hlub peb mus nrhiav cov tshuaj no na. Cov nplooj zoo no na, muab thaij no peb xyuas xwb na, txhob ntaus nqe li cas. Tsob no kuj muaj ib tsob yub me me no thiab na. Tsob yub kuj yog tsob no ib pliag kuv yuav thaij cog. Nws txiv txiv lawm na, txiv txiv ces nws ua li no. Ces kuv yuav dawj tsob no mus cog na, cog plaub tsib xyoos ces loj lawm na, ces yus tau khawb cag coj lug rhaub dej haus cov no mas tsw qab os, tsw tsw qab li na. Zoo zoo haus ua si na, laj laj siab li thiab na, cov no tsis iab tsis xem tsis pluas ib yam li tsob kuv hais ua ntej ntawd na. Thaij no peb xyuas xwb ne, txhob ntaus nqi li cas cov kwv tij nyob zoo na. Sib ntsib dua zaj video tom ntej os.